Hello, sister. 2022, be wise o. Don't be a single mother. Okay? I said be wise, 2022. Did you know how you're going to be without a single mother? Listen careful. If man say born for me, tell the man pay my bride price. Since dem want make woman dey use man dey answer the marriage, make una dey use man dey answer the marriage. Before, we go say, how you go use man tell man say marry me? Use man tell am make he marry you. No wait, make you come for him mind. If you come for him mind, na bad thing. Dem get mouth to say, born for me, I want you to be my girlfriend. But dem no get mouth to say they want to pay your bride price. Sister, 2022, don't be a single mother, be wise o. That is my advice to una, okay? See you guys in the next video. I am here for una. Be wise o, 2022, sister. Don't mumu follow man again o. No mumu follow man again o. Be wise o, 2022. Don't be a single mother. Because 2021, single mother is too much. Because why? Una go test, una no go get patient, una go just born. And another thing again, sister, for you. If you dey friend boy, you get belle, no say make you born. Go abort am, leave am, follow another man. Man go tell una say I no need, una go dey bobo for there. Na una even make the man be a single father. Na the women make a man be a single father. Why the man too make una be a single mother? Because why? How much man pay your bride price before you born for am? If the man come later leave you, you know dem take call you sister, you know dem take respect you, dem no go call you a single mother. Dem go call you say, ah, this woman be don marry, e be say he and the husband don divorce. That is the question they are going to use for you. But if you born for her, you no marry her, they will tell you a single mother. But if you marry you before you born for her, whether you later leave the man, they no go call you a single mother. They will call you, I was married before. Be wise o. Be wise o. Man, I no say I no tell una. Me, Sharon Stone, don tell una. Be wise o. Don't tell me say 2022 single mother go still many like 2021. Make una wise, eh? Make una get sense, eh? 2021 single mother pass 3,000. 2022, I no wan make una reach 1,000. I use God beg una. Okay? Share this video, my beloved one. See you guys in the next video.